abarushe baragukeneye mu ngo zabo baragukeneye. Yewe woke mutima w'ububasha, manuka imitima irokoke. Mutima w'urukundo, manuka uzimye urwango. Mutima w'ubwerano, manuka uzimye ibyaha. Mutima w'ububasha, manuka imitima iboke. Mutima mweranda, manuka. Mutima w'Imana, kengwini wacu. Mutima mweranda, manuka imitima yacikire. Mutima ingoma na mutima mweranda, ngwino wuzure imitima yacu kugira ngo ubwiza bw'Imana busage ubuzima bwacu. Mana mutima mweranda, turaguhamagaye kugira ngo imitima irushe iruhuke. Turaguhamagaye kugira ngo imibiri irwaye ikire. Turaguhamagaye kugira ngo amarangamutima akomeretse akire ibikomere. Turaguhamagaye kugira ngo ubuzima bukenye bugire ubutunzi. Ngwino Mana mutima mweranda, kugira ngo ubwiza bw'Imana bushware ubuzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo. Mana mutima mweranda, wewe uri umuco w'ubuzima, wewe uri umuco w'imitima, wewe uri umuco ukuraho umuzimagiza, wewe uri ubwiza bukuraho ububi, wewe uri ubweranda bukuraho ibyaha. Turaguhaye ubutumire muri iri zamu rya saa sita y'ijoro. Turaguhaye ubutumire muri iki gicaniro cy'ubutabazi bw'Imana kuri twebwe. Ngwino Mana mutima mweranda, kugira ngo ibyangiritse muri twebwe bikundike. Ingomana mutima mweranda, kugira ngo imirota ugendana mu mitima tuyikugweko. Ingomana mutima mweranda, ukanda kandi ubuzima bwacu twererwe. Mutima w'ububasha, mutima w'urukundo, mutima w'ubwenge n'ubwitonzi kaza, kugira ngo ubuzima bwacu bugire agaciro kaza, kugira ngo dushobore gusohoka mu cyobo cy'ibyago kaza, kugira ngo dutandukane n'ibyago ibyo ari byo byose kaza, kugira ngo ubuzima bwacu bwezwe mu izina rya Yesu Kristo. Turaguhamagaye muri uyu mwanya ngo ntuduce ku busa. Turinjiye mu munsi ugira kane muri ya minsi 21 yo gusaba kugendererwa n'Imana, kugira ngo twishyurwe mu mitwaro yacu. Turasabwe ngo ububasha bw'Imana bukure amasata y'ubwoko bwose, ariko aranyonyeza ubutuzi bushingiye ku masezerano Uwiteka dusezeranye. Mutima w'ukuri, mutima w'ububasha, mutima w'ubwenge n'ubwitonzi, manukira kuri twebwe kugira ngo dutangure kuvuga indimi z'amahoro. Manukira kuri twebwe kugira ngo dutangure kuvuga indimi z'ubwiza. Manukira kuri twebwe kugira ngo dutangure kugaragara nk'abanyabwenge. Ngwino usimye imyamirika irarumba mu buzima bwacu. Ngwino woroshe icyo cyose kiri kudutandukanya n'ubwiza bw'Imana. Turashaka kwanga no kwangiriza icyitwa igisuzuguro cyose ku buzima bwacu. Turashaka kwitandukanya n'icyitwa agacinyizo ku buzima bwacu. Turashaka kwitandukanya n'igisuzuguza ubuzima bwacu. Turashaka Mana mutima mweranda, utweze kandi utunezereze. Turabizi neza ko nudusanga utadusiga uko wadusanze, nudusanga dukenyura dutungisha.
nudusanga twirabura ni uratuma duca mu maso, uratuma tuba abakeye mu mitima yacu. Ngwino Mana mutima mweranda, ngwino ukuri ibisabuzi byose mu buzima bwacu, ngwino udufashe kwikorera umusaraba wacu twegere Kristo, ngwino udufashe kwihanganira ibitubabaza, ngwino udufashe kwihanganira ibitugoye, ngwino udufashe kwihanganira ibidutunuza. Ngo Mana mutima mweranda twese, ngo Mana mutima mweranda utunezereze. Turazi ko ubuzima bw'umuntu buherana n'ingano. Ntitwoshobora kuzigama isezerano tutayifashijwemo nawe. Ntitwoshobora gukunda Imana tutabifashijwemo nawe. Ntitwoshobora kunezereza Imana tutabifashijwemo nawe. Ntitwoshobora kubaberana tutabifashijwemo nawe. Muhana ni wowe wanyura amahungiro yawe, uko imbyaro zagiye zirakurikirana. Ni wowe imisozi itaravuka, utararema ijuru n'ibihu, uvana kera na rimwe. Wanyura Imana imwe rudende mu butatu bwerana. Ni wowe ushobora gusubiza ubuzima umuntu yarari mu ivu, yarari mu cyobo cy'urupfu. Ni wowe ushobora kwakira ufise ubuzima ukamubwira ngo subira mu ivu agasubirayo, ukavuga uti mwene Adamu subirayo agasubirayo. Nkako mu maso ya myaka 1000 n'inkejo yahise, n'umunsi uba ukirenganya nk'isaha imwe y'ukurarira mu ijoro, tukanumenga dufise ubuzima rikarakarati. Mukama ububasha bwawe bube kuri cye, Mukama ububasha bwawe bukorere muri cye, Mukama ububasha bwawe bushigikira ubuzima bwacu, Mukama ububasha bwawe butugere. Ni wowe dushaka kutugendera, ni wowe dushaka kugira visite mu mitima yacu, ni wowe dushaka kugendera igihugu cyacu, ni wowe dushaka kugendera imitima yacu, ni wowe dushaka kugendera ingo zacu nk'uko wagendera urugo rwa Aburahamu akanga Isaka umwuzuro w'amasezerano. Mukama ni wowe dushaka kutwihweza, Mukama ni wowe dushaka kutuganiriza, Mukama ni wowe dushaka kudusanga ukaturotesha, Mukama ni wowe dushaka kudusanga ukadutabara. Ni wowe ufise ijambo rimwe gusa muri uku guhamagara mutima mweranda. Yesu Kristo umukozi mwiza, ingo Mukama Yesu, ingo mu mitima yacu, ingo duha urukundo rwawe, ingo Mukama nuzeze Yesu, ingo iwacu tubanire, turakwifuza mu buzima bwacu, ntacyo dutinya kuko turi kumwe nawe. Ingo Mukama Yesu nuze mu bagwayi bose, ubakize ubaha amahoro. Ingo Mukama Yesu nuze
turagushaka mu byacu byose ntacyo tutinya kuko turi kumwe nawe ingomukama Yesu nuze mu mborerwa zose zibohore zigira umugisha ingomukama Yesu mu ngo ziguma zishwana baha amahoro n'umwidegemvyo ingomukama Yesu mu bihugu birimwo intambara fata ijambo bahumurize ingomukama Yesu mu bakobwa bacu bose bahinyisha umubyo bagusaba ingomukama Yesu nuze mu misore yacu bahimigisha yawe se ngwino mukama Yesu nuze mu bacare bose bahubutungane bwawe ngwino mukama ngwino se Yesu ingoyi wacu tubanire turakwifuza mu buzima bwacu ntacyo dutinya kuko turi kumwe nawe ngwino ubane natwe ngwino ugendane natwe ngwino ukorane natwe ngwino ubohore ubuzima bwacu Yesu ndaguhaye ugutumire muri uyu mwanya mwiza turi mu munsi wa mbere udutandukanije n'indwi dusozere turazamuye amashimwe akomoka mu kami k'imishaha yacu turashashaye ku Uwiteka twereka mu maso yiwe hera tubone kugawana ku bwiza bw'abasamuragwa mu bwami bw'ijuru bakiri kuri iyi si bwaba Yesu turi gusengera mu izina ryawe intsinzi yawe ntigaragarire mu mitima y'indushyi intsinzi yawe ntigaragarire mu mitima y'abagwayi intsinzi yawe ntigaragarire mu ngo zirara zirashabuke zikiyoroka zikazima intsinzi yawe ntigaragarire mu busho mu mabohero yose ari muri iki gihugu cyacu cy'u Burundi Yesu nukigira igihugu cyawe Yesu nuje kuri vora yacu Yesu nuganza Yesu nusesekaza ubutungane bwawe Yesu niwima ingoma mu mitima yacu no mu gihugu cyacu Yesu niwima ingoma mu miryango yacu no mu buzima bwacu ugufise abafise urosimana barose byose nakuri isi yegorwa rwose azore nk'ubuhirwe nyabwo tegera
ijambo rizima. Yohani yakoze kubitwandikira mu kigabane cya mbere ngo mbere na mbere wose jambo w'Imana yariho kandi yamyeho, ni wo mucyo waserutse umwijima ugerageza kuyagaragara ariko ntibyokunda. Yesu turahiriwe ko tukwakiriye kuko ntutandukanye n'ijambo ryawe. Niyo mpamvu Yohani no muri 15 yarabivuze ngo muramaze gututurwa kubw'ijambo ryawe. Nuko yari azi ko tumaze kuzura nawe, nuko yari azi ko tumaze gutera intambwe yo kukwakira. Turakwakiriye ngo turuhuke, turakwakiriye ngo tubohoke, turakwakiriye ngo dutunge, turakwakiriye ngo twishyurirwe imyenda, turakwakiriye ngo twubake zigume, turakwakiriye ngo dukunde dukunde, turakwakiriye ngo tubyare duheke, turakwakiriye ngo duhibe, turakwakiriye ngo turondere turonke, turakwakiriye ngo tukuandaze twunguke, turakwakiriye ngo icyubahiro cy'Uwiteka kigaze muri twebwe, imyuka ya ruzererezi na rusubiza nyuma yose ihunge mu izina ryawe. Fise umutima wahimbawe cyane, wumvise yuko ndonka umwami wanje, amara neza se mutima wanje, vuza umwironge nguyu Kristo araje. Erega Yezu kano karirimba kanyibutsa urukundo wadukunze, muze twakire Imana y'ububasha iri mu isakramentu ry'urukundo. Nicyo ritumye duca bugufi tugasaba imbabazi ku ntege nke zacu, kugira ngo iyi ndwi nshyashya dutanguye itubere umugisha. N'indwi dutanguye tuzoyisozera mu kwezi kwa kane kw'amashimwe, tuyinjire mu kwezi kwa gatanu kudasanzwe. N'indwi y'ukumagwa induru n'intebe, n'indwi y'uguhabwa ikimenyetso cy'ububasha bw'Imana buje gukorera kuri twe, n'indwi y'ukugendererwa n'Uwiteka. Mukama, iyi ndwi ntituri buyipfishe ubusa. Iyo tubaye iwacu mu mubiri, imyaka urayihuta ukamengo zari indobo. Imyaka yacu mu gitondo ishobora kumera nk'ubwatsi busheshe. Mu gitondo burakura, hanyuma bugashurika, ku mugoroba bukarabirana bukuma. Mukama, turasabye uwo muvumo tuwukuwe, turabo kuramba, turabo kuroranira, turabo guhigwa, turabo gukurwa kw'imivumo. Nkako ishavu ryawe kubera ibyaha byacu riko riratuyogeza, uburake bwawe buriko buraduca ivutu kubera intege nke zacu. Niwe wagaragaje ibyaha byacu imbere yawe, ibyo twahishahishije byose mu mitima yacu warabigaragaje mu mucyo w'amaso yawe rudasonga. Erega Mukama, twarasobanukiwe ko iminsi yacu yose ihezwa n'uburake bwawe, twarasobanukiwe ko imyaka yacu itumuka nk'imwemu zihumekeje. Uwiruhukije kurya hema, niko n'imyaka yacu igenda. Misi y'ubuzima bwacu ni imyaka 70. Kuwafise agatsi ni imyaka 80. Ariko kuri twebwe abanyamasezerano twemerera igaruke kuri ya myaka wadusira 20. Atari yo
gukwega kwegera ari imyaka izira umubabaro n'agahinda, izira agacinyizo n'agasuzuguro, kandi urabishoboye yidura. Turabigusabye, turabyanditse nawe byandike, kandi ubyandike n'ikaramu y'icyuma ku ibuye aho bitazumangana. Turabyemera biduhe kuko nibyo wadusezeraniye, kandi n'ubikehanira impamvu y'ukurama wayishyiraho kandi bikaturama. Musa yaravuze ngo uko imyaka iba myinshi niko umuruho n'ububabare byongerekana, ariko twemeye kubirinda mu izina rya Yesu Kristo kuko yatsinze urupfu na kuzimu na byarabiturinda. Yaravuze ngo imyaka yacu iratumuka igahera, ariko ibyo ntibituraba n'udushireho idatuma kwiha. Mukama, ndakwisabira ikintu kuri uyu munsi wa mbere, iri genekerezo ridasanzwe, uyu munsi wa kane mu minsi 21 y'amasengesho, twigishe guharura iminsi yacu, niho tuzoronka umutima w'ubwitonzi, kandi ugaruke Mukama, ureke kuguma utubakura. Girira impuhwe twebwe ubwoko bwawe, uduhozagaze ubuntu bwawe mu gitondo. Iki gitondo nyene ubuntu bwawe butuzeho, iki gitondo imbabazi zawe zituzeho, iki gitondo ububasha bwawe butuzeho, natwe tuzokwigina kandi tunezerwe iminsi yose yacu. Tuzotunezereze iminsi ingana niyo twagucumukuriyemo n'imyaka twabonyemo amabi. Ese igikorwa cyawe cyo kwibonekeza imbere ya twebwe abasabyi bawe, maze ubukuru bwawe nabwo ugaseruka mu bana bawe. Ese ubutore bw'Imana mushobora byose bwo dusaba, ese ububasha bw'Imana bwo dukomereza imirimo y'amaboko yacu, ese ibikorwa by'iminwe yacu Imana yobishiramo ububasha bwayo tukabibyaza umusaruro. Urakoze mwami w'abantu, urakoze ko wumvise iri sengesho, urakoze kugiye guhumanura ubuzima bwacu, urakoze kugiye kudutandukanya n'ibidutandagura, urakoze kugiye kudutandukanya n'ibidutekereza, urakoze kw'iri joro wumvise gusenga kwacu, urakoze kw'iri zamu ryo hagati ya saa sita na saa cyenda ari icyo ukoreye imitima yacu, kandi urakoze ko hari impinduka igiye kuza, urakoze ko hari ingo zigiye kubakwa, urakoze ko hari amagara meza ugiye gushiraho, urakoze ko hari inkingi zidukingira ibisebuzo ugiye gushiraho. Ndagushimiye, ndagushimiye, ndaguhezagiye, uzamuriye amashimwe. Komeza uhezagire ubwoko bwawe, kandi uduhe byinshi kuko ntitukuryaganya kimwe gicu. Uduhe byinshi turonke ibyo dukorera mu nzu, duhe byinshi turonke ibyo dushyira abafunzwe n'amarira, duhe byinshi papa, duhe byinshi. Twarakwemeye ko tutazokuryaganya kimwe muri 10 n'uturire imyenda tuzanira ibyacu byariwe n'inzige. Twarakwemeye ko tutazongera kukumara amaza mu banyamahanga. Mu izina rya Yesu Kristo, ubwiza bw'Imana tubwakiye twebwe ubwoko bwawe budasumbwa. Amina.